Register, pre. Laro na natin to, pre. Kaya naman natin yung magtapon, eh. Taas ng ema ko. Ah, goods lang, goods lang. Wala pa akong bag yan. Dire-diretso tulak lang tayo, tsaka killer, pre. Dire-diretso tayo. Daanin na lang ako sa Kia Calling Yahaw para may show na. Pag medyo lamang na tayo. Ito na. Iset lang muna tayo. Set na muna, gago. Wala ka pala akong gold. Sige, set nga muna, pre. Benta ko muna isa dito. 2K ito, eh. Set muna, pre. Set muna. Set lang muna kayo, pre. Grabe may kalaban. Sige, set lang muna, pre. Paipatay yung mga yan. Sige, set na muna. Pasok na, pre. Pasok na. Okay na, tara. Mid tayo. Mid lang muna, pre. Mid na, tara. TV. Wala. Nasa thermal ata. Sige, pakaliwa tayo, pre. Pakaliwa. Likod muna. Likod muna, pre. Likod muna. Pakipatay. Sige, dire-diretso pa, pre. Likod pa. Takot lahat. Sige, tulak pa. Sige, tulak pa, pre. Nalikod tayo. Palag lang. Dire-diretso kayo tulak, pre, ha. Sige, palag lang. Hinam. Set lang. Set lang. Bayan nyo yan. 3, 2, 1, tara, mid time. DB, pre, pa DB na. Tulungan DB, pre. DB na, kaliwa ka na, pre. DB na, pre. Diretso na, pakipatay na. Ito, diretso. Kanan, pre. Sige. Clean up. Sige, diretso. Palag pa, harap likod, pre. Harap likod, pre. Gago. Tang ina mo, na-cancel ko yung dakot ko, pre. Sige, harap likod. Gago, tanga. Nagpapalag ko yung bubo. Cancel ko yung dakot ko. Sige, palag na. Mabilisan. 3, 2, 1. Tangamid namin. Diretso DB, pre. DB uli, pre. Tagos, pre. Sagad. Pre, sagad. Ito, pre. Dakot na. Sige, abante, pre. Dakot na. Diretso. Slide, pre. Slide na dyan. Slide, pre. Patulong ako slide. Slide, pre. Angat kayo, pre. Angat. Angat ang party time. Angat muna. Pero ituan, tara. Baba na, pre. Ito na, pre. Ito yung dakot ko na, pre, oh. Diretso, pre. Pamit na tayo. Pamit na, pre. 3. Galing cage, pre. Gago. Galing cage. Sige, ubos pa. Likod nyo. Harap na dito, bala. Harap na. Sige, palag. Gago, nag-glitch kami. Swerte ko pa ng mga ano na to. Uy, paparty mo na. No. Si Ran. Ako. Nakabay na ako. Sige na. Hindi, wala kang PS bakit ka? Iba nga hindi si Rat. 3, 2, 1, tara. Saan ako, Bart? Rat, DB. Takbo, pre. Iutero muna, pre. Nasa gitna natin, pre. Iutero muna, pre. Sige, awat lang. Pakipatay. O, diretso. Panok daw, pareso lang. Reso lang, pre. Pakipatay lahat. Panok na. Paubi, pre. Patayin nyo lang yung Inday with friends, pre. Bypass, pre. NN bypass. Pre. Akyat na yan. NN bypass. Iwanan nyo ni mga nandyan. NN bypass. Ito lang, angat. Ito pa, NN, pre, oh. Sige, diretso pa. Dakot pa, pre. Palag pa. Reso lang, F12 kayo. Reso lang. NN tayo, kita. NN nga kayo, NN tayo. Ito, pababa, pre. Pababa. Sige, gago. Pag-reso, pre, pa rin ka sa. Sige, bati pa. Reso lang. Mid kayo, pre. Mid mga namatay. Mid-NN, pre. Mamaya na kayo lakyat, gago, para di tayo makatay. Baba na. Mid-NN na. Tangin na talaga. Sige, palag pa. Oh, bitaw nga. Huwag niyong ipilit yung lakyat, pre. Mid-NN nga kayo. 3, 2, 1, tara. Pamit na tayo, pre. Pamit na. Wala tayong mapapala dyan. Pamit na. Top kill yung nahabol natin. Ito, NN, pre. Diretso. Takot lahat. Diretso pa. Palag pa. Diretso pa. Tulak pa. Pamit NN, pre. Mid NN. Pre, mid NN kayo. Mid NN. Sige, rest
Reso lang, may buwaba. Mid enel lang, likod. Sige, flag lang, pre, flag lang. O, bitaw tayo, bitaw. Set lang muna, pre, set lang tayo, set lang. Set lang, pre, set lang. Set lang, pre, set lang. Wait lang, wala pa sa game. Wait lang, pre, wait lang. 3, 2, 1, tara, mid tayo, pre, mid tayo. Mid, pre. Diretso, enen, pre. Kaliwa kanan. Enen, pre, yung GG, pre, ha, pakita ko na. Diretso pa, pre, tulak pa. Ito, pa-slide. Nandiyan ako lahat, pre. Slide. Tulak, bilis, tulak. Abante. Pa-generator, tsaka pataas. Abante, pre. Abante pa, tulak pa lahat. Reso lang, pag-gaya. Sige, abante pa. Bakit busin nyo? Hindi gago mo sa inyo, pre. Kita ko kayo. Sige, pumus pa. Pre. Hindi palag pa, pre, pala. Diretso pa. Magagalit ka sa amin. Tara, tayo mga namatay. Medyo mga namatay, pre. Enen. Enen, pre, ito ah. Ito sa likod niya, pre. Ito sa samurai, oh. Gago. Takot niyo, pre. Tulak na. Tangina mo. Tulak pa. Bitaw, pre. Habol na, pre. Habol na. Enen. Habol na. Paiwan ako, Bob. Habol na, Enen. Bilis. Galaw, pre. Enen. Kaliwa, pre. Kaliwa, madadakot ka, pre. Kaliwa, pre. Ito, dakot sa inyo. Saka, Enen, pre. Enen, diretso. Enen, inopir na Jeno. Hello, tulak, pre. Abante pa, Enen. Hard reset tayo. Palag pa. Hard reset na tayo, pre. Hard reset na. Reset lang. 3, 2, 1, tara. Enen. Galaw, Enen, pre. Enen, pre. Pakaliwa, pre. Enen, ha. O, dakot na, pre. Diretso. Tulak pa. Diretso pa. Hanggang generator pa, pre. Yung ano, si Ber niya. Harap likod, pre. Harap likod na, pre. Harap na. Harap na likod, pre. Sige, pamit na. Tulak na. Sige, pamit muna. Sige, palag lang, pre. Hard reset tayo, pre. Sige, kill lang kayo. Samurai gan. Sige, set lang. Okay na kayo? Okay na, tara, mid tayo. Enen ulit. Enen, pre. Naliligo, hydro. Balik ka, hydro. Hydro nga muna tayo. Hydro, pre. Hydro, pre. O, tara, painin na. Para painin na. Gagol. Bumalik pa kayo sa mid. Sige, abante. Sige, diretso. Pakiulubos yan. Sige, palagpap. Okay na, painin tayo, pre. Painin. Ito, enen, pre. Oh, tangin na. Ito, gago. Sa gitna. Gago. Tangin na tatakbo. Pre, sige, palagpap. Pre, sunod muna, pre. Pag sinabi ko pa enen, wag na kayo bumalik ng mid pa generator tayo. Reset lang. Okay na, tara. Mid tayo. Inspire. 3, 2, tara. Thermal, pre. Thermal. Clean up muna, tas harap likod, pre. Pag clean up, ha. Clean up, tas harap likod na. Harap na likod. Harap na likod agad. Nandiyan ako, pre. O, takot kanan. Sige, diretso pa, pre. Yung ano, uncured, pre. Diretso pa hanggang gitna. Diretso pa, kanan. Kanan pa, diretso pa, ubos pa, kanan pa. Diretso pa, hydro, pre. Hydro pa, tulak pa, gago, inubos ko yung ano. Sige, palag pa, pre, palag pa. Oh, sige, palag pa, ubusin nyo ng ano, indirect, pre. Sige, palag pa. Oh, bitaw. Oh, bitaw, pre. Sige, PG, palag pa. Sige, kayo, Mel. 3, 2, 1. Tara, bigyan tayo. Ay, wag. Palag na lang, pre. Hard reset tayo, pre. Okay na kayo? 3? Wala pang wait lang. Pa-CS na ramp. Okay na? Red nga tayo, pre. Red kayo. Red. Red, pati tayo. Baba. Eto, pre, hello, limit. Pakikas, padadakot ko lahat to, ha. Takot na, pre. Tulak na pamit. Go. Meron pa sa likod. Tulak na pamit, pre. Pamit na. Pamit na, malilikuran niya. Tulak na, pre. Kaliwa ka lang. Diretso thermal. Sige, diretso, pre. Gago. Diretso pa. Ang gagawin, pre. Diretso pa. Kanan pa. Kaliwa pa. Palit pa. Diretso pa, pre. Palit pa. Ubus pa. Nagaling na sa kanya. Okay, galing.
pre, medyo mga namatay, pre, medyo mga namatay, ito samurai, oh. Medyo mga namatay, pre, medyo mga namatay, pre. Medyo nakamatay, pre, ito, takot kulatag. Gitna, takot kulatag, gitna. Oh, bitaw. Bitaw lang muna, pre, ha, bitaw lang muna. Sino Okay, bitaw lang muna, pre. Bitaw. Okay na, 3, 2, 1, tara, mid. Thermal tayo, pre, thermal, tulak na thermal. Thermal na, pre, kaliwa, pre, ha, kaliwa, ha. Ito, pakipatay lahat. Abante, oh. Harap naman likod pagubos, Harap naman likod pagubos, pre, harap naman likod, pre. Okay na, thermal, maipin, balik. Low MP. Oh, pamid, oh, balik tayo, pamid na. Oh, pamid na, pre, pamid na. Hindi, pamid na, pre, pamid, tulak, pamid, pre. Pamid, diretso mid. Ito, padibi, pre, ito, takot lahat, oh. Galing dini, ito ko lahat, pre. Ubus lahat to, pre, promise, oh. Harapan pa. Palag pa. Lupa. Sige, palag lang, kilang. Pasok tayo. Pre, wag kayo matakot. Sige, palag lang. Ito tayo, wag kayo matakot. Tumulak, pre, ha. Wait lang. Okay na? Wait lang. Ganun talaga yan. 3, 2, 1, tara, mid tayo. Mid tayo. DB. Hindi, wag na, TH na, pre. TH, pre, nasa TH. Oh, tangin na, binaypas. TH na, tulak na TH, pre. TH, pre. Palo MP, pre. Palo MP, pre. Palo MP lang. Low MP lang. Yung iba, naligaw na. Tara, pamid, ulit, balik. Balik na, pamid na. Asan yung clashing, BB? Ito, nasa harapan, pre. Tulak pa. Yung gunner, pre. Ito yung ay. Tinatauhan ako nito. Hindi pa nagpa. Thermal pa, pre. Hydro pa. Pre, nasa gitna, pre. Hawakin na lahat. Sige, nasa gitna, pre, oh. Sige, hydro pa. Oh, bitaw. Patayin nyo lahat, pre. Kahit isa-isa. Patayin nyo. Set lang muna. Ayun, sino tayo? Set lang muna, pre. Set lang. Okay na, red tayo, pre. Red. Tara, paluin. Hydra. Oh, pakanan. Sige, kanan na, pre. Hydro. Sige, pakipatay hanggang gitna, pre. Hanggang gitna. Sige, diretso pa hanggang gitna, pre. Hanggang gitna. Hanggang mid. Gamit pa, pre. Hanggang mid pa. Sige, hanggang mid pa, pre. Hanggang TH, pre. Sige, hanggang TH. Sige, hanggang TH pa, pre. Hanggang TH pa. Diretso pa. TH pa. Low MP, diretso. Low MP, tulak na low MP, pre. Takot ko lahat, pre. Walang tumutok sa takot ko sa harapan. Hindi pa napatay. Diretso pa. Tulak pa. Nasa gitna niyo, palag lang. Okay. Very good, guys. Flashing pa dun. Sige lang, set muna yan. Set lang muna. Hard reset tayo. Mag-red tayo. 3, 2, 1, tara, red. Diretso low MP, pre. Diretso low MP na, pre. Diretso low MP, pre. Low MP. Pakikat na tong si Melo. Low MP na, pre. Diretso. Kaliwa. Left side. Tangina, yun sa likod. Ayaw niya pansinin. Sige, diretso pa. Sige, palagparap ko, darap. Sige, patay pa. Kill pa mo. Kinangina, wala mapatay yung mga mga inday with friends. Sige, palag pa. Sige, kill lang kayo. Tara, habol mi, double mi. Habol mi yung iba, tara pa, thermal tayo, pre. Thermal, pre. Sige, palag pa, pre. Ito, paawat ng Epen, pre, Luna. Kaya bati, pre, ito, nandiyan ako para harap. Epen pa, tulak lang. Epen, pre, Epen. Nasa low MP pa rin kayo, Epen. Sige, Epen, pareso. Epen kayo, red kayo, pre, red kayo, mga namatay. Epen. Galing portalan. Portalan, pre, likod na lang. Tangin na, wala akong sip tayo. Likod na lang. Hawak pa. Likod na lang. Sige, kill lang. Sige lang. Hard reset tayo, pre. Ito na ako, Flashing na pending. Galaw. Sige lang. Set lang muna, pre.
Set lang muna, pre. Set lang. Antay. Wait lang, pre. Wait lang. Wait lang, pre. Wait lang. Okay na. Tara, ano tayo, pre? Red. Red, tara, baba na, pre. Baba. Putang ina mo. Baba, pre. Paluin. Kanan, pre. Kaliwa. Kanan, pre. Kanan. Hindi palag pa. Pre. Palag pa. Gago. Ay, sige. Palag pa. Paano tayo? Paluin, pre. Tulak lo MP, pre. Hindi pa, gig. Ala ka, paluin, pre. Hindi pa hydro. Andito lahat, pre. Ayaw nyo sumunod. Kaya kayo napapalaban ng walang laban. Palag pa, pre. Paluin, pre. Pamit. Likod na. Harap na, pre. Harap na, pre. Ubus na to, promise. Harap na, pre. Piniliguran ko pa. Harap na, pre. Ba't kasi nag-hydro kayo? Meron pang bagong portal ah. Ang kulit ng iba. Isat lang tayo. President ko na kayo, pre. Isat mo. Okay, natara rin tayo. Red. Baba, pre. Baba, pre. Kaliwa ka ng road, ah. Yung road, pre. Takot lang, pre. Diretso na. Tulak na, oh. Diretso. Likod din yung tayo. Diretso, pre. Low MP. Diretso, low MP. Low MP tayo, pre. Low MP. Galing ida. 3, 2, 1, tara. Pamit. Yung iba nag-hydro talaga. Tara, pamit. Nasa NX. Ito muna. Samurai, pre. Hydro, pre. Hydro, pre. Takot na lang, hydro. Hydro, pre. Sige, pre. Hydro. Gagawin mo sila. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Palag pa kayo. Palag pa. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Set lang muna. Wait lang. Kalma lang, pre. Okay na, pre. Wait lang. 3, 2, 1, tara. Min. Hydro na. Hydro, pre. Bilis, hydro, pre. Klase. Gagras, pre, ha. Hanggang grass, pre. Diretso na, tulak na. Hanggang dulo. Pre. Clean up. Oh, harap likod. Set lang. 3, 2, 1, tara. Pa-epen. Kaliwa. Pa-epen. Sige, diretso, epen. Low MP, diretso. Diretso, pre. Pamit na, pre. Oh, padidi, pre. Padidi, diretso. Oh, harap likod. Gago, nagigit pa kami. Set lang. 3, 2, 1, tara. Hydro. Hydro, medyo mga namatay, pre. Hydro kayo. Bilis, hydro. Hydro, pre. Nauna ako to. Hydro, saan kasi niya? Set lang. Epen. Oh, palo MP. Epen na, pre. Tulak na, kaliwa. Meron din portal niya. Cross, pre. Sige, kaliwa. Diretso. Tulak na, pre. Diretso, galoy. Galoy, pre. Yung jumo. Galoy, pre. Harap na. Wala. Likod. 3, 2, 1, balik tayo, Epen. Balik Epen. Pre, balik Epen. Gago, ano ba yun? Silence ako, balik Epen. Putang ina mo, swerte. Galing. Swerte naman nun. Handle pa. Hindi pala naman. Wala akong gold, wala akong MP. Hindi ako makasagagamit. Kita. Reset lang. Wala akong gold. Sino may gold dyan? Penny ako. Bibili na lang ako. 3, 2, 1, tara. Mid-time. Great tax yan. Ano? Thermal. Yung comps, pre, oh. Thermal. Diretso na pa, ano? Paluin muna. Wala na naman tumulong ng OMP. Kumaliwa na naman lahat. Putangin na nyo, sayang samurai. Sige, busin na lang, pre. Palag pa, pwede to. Ayaw yung sumunod, pre. Nandiyan na lang. Sige, palag na lang, pre. Sayang yung mga tapal sa mag-pre. Hindi naman napamatay. Yun lang. Set lang, pre. 3. Gawa, tara, mid. Take pre. Thermal yan. Thermal. Diretso, pre. Walang babae pa sa.
Diretso, pre, diretso, ang galoy, pre, ang galoy, ang galoy, ang galoy, yung ice bear, oh, tangin na mo, patay ka na naman, oh. Sige, abante pa, kanan pa, yung pulsa, ito. Galing epic pa, galing epic. Hello, galing epic, likod pala natin. Sige, palag lang, pre. Sige, palag lang, pre. Asan tayo? Reset lang muna. Mag-red tayo, pre, ha? Reset lang. Yan na. Ay, wag. Lawa. Green, diretso tayo, pre. Diretso pala yung ito, hapulin nyo to. Mga tanginan to. Mga Inday with friends na to. Paluhin mo, pre. Ikaw, sinang ina mo. Sige, pakipatay, pre. Ano sa kinat na namin, pre. Sige, palag pa. Sige, palag pa, pre. Likod nyo, ha? Pakibalikan, ha? Sige, palag pa. Diretso nyo na yan. Diretso nyo lang. Sige, diretso nyo lang. Palag lang, pre. Harap likod yung ibang setter, pre. Sige, diretso. Putang ina nun. Sige, palag pa. Sige, ubusin nyo pa. Sige, go lang. Antay tayo dito. Akala siguro nila madali lang Set, pre. Sige, palag pa, pre. Galing mid Sige, pa. palag pa, pre. Reset tayo, ha? Pag-ubos nyo, ha? Adjust tayo. Sige, palag lang. Pagay akong 50k nyo. Wala na akong pag-match talaga, nyo. Sige, set lang muna. Set lang. Set lang, pre. Okay na kayo. 3, 2, 1. Tara, mid na. Mid na. Diretso, thermal, pre. Thermal tayo. Yung mga tumatagos, ha? Thermal, pre. Ito, nasa gitna lahat, to, oh. Abante pa, pre. Palag pa. Ito, sa kaliwa, pre, oh. Bago. Natulak ako. Sige, abante pa. Abante pa. Sige. Abante pa. Ubus ka pa. Pangin. Thermal side ah. Sige, palag lang, pre. Palag lang. Tara, habol tayo. Thermal tayo, pre. Thermal. Tagos, pre. Ito na lang, balik kayo. Samurai muna, pre. Tao. Ito, takot ko. Samurai, pre. Samurai. Pusin natin to, samurai. Tangin na yung kulit nyo. Hydro, gago. Dinakot lahat. Diretso pa, pre. O, diretso na. Thermal na, pre. Thermal na, pre. Thermal. Ako naawat sa likod. Thermal na, pre. Thermal. Gago. Thermal, pre. O, bitaw. Thermal lang. Sige, okay lang, pre. Wait lang, pre, ha. Wait lang po. Tara, red tayo. Red. Tayo lang muna, pre. Sige, red lang. Red lang, pre. Tara, baba na, Paloy. Baba na, pre, Paloy. Ito, ha. NL, pre, ha. Diretso na, Paloy, pre. Paloy. Galaw. Paloy, pre. Diretso, ito. Galing, paawat na dyan ako. Patigil balik ako. Putang ina yung ILY, pre. Lagi nyo pansinin yan. Nasa gitna nyo. Tangin na, hindi talaga mansinin. Likod. Na-clean up tayo dyan, pre. Sige, palag pa. Ganito ko pa sinasabi, eh. Sige, palag pa. Pre, kanina ko pa sinasabi, eh. Pag nakita yung ILY, patayin nyo. Nagmamakro lang sa gitna nyo. Bababay lamang natin, pre, ha. Sige, set lang, pre. 2, 1, tara, mid lang. Tara, thermal na, pre. Diretso thermal. Takbo na, bilis. Takbo na, pre. Sige, takbo. Takbo, pre. Sige, abante, pre. Sige, ako na mabahala sa likod. Diretso nyo na. Kill nyo lang. Likod nyo, pre, ha. Sige, diretso. Asan ang klase? Galing sa lubak na yun. Palag pa. Gago, nangyari sa inyo. Sige, palag pa. Dinig pa ako. Oo, yan. Galing sa lubak. Reset lang muna. Sige, clean up kayo. Tara, red tayo, mga red yung mga boy. Tara, red, baba, pre, baba. Sige, baba tayo. Ito mga epen, pre. Dakot lahat to, pre. Ito, dakot lahat, pre. Pakipatayin, dakot to, pre. Pakipatay lang. Sige, diretso pa. Tulak pa, pre. Low MP, hanggang low MP. Rest lang ako. Hanggang low MP. Diretso pa, pre. Low MP. Diretso, low MP, pre. Sige, low MP. Ako nakakawanta. Diretso, pre. Tulak. Diretso na. Diretso na, pre. Diretso, low MP. Lubak, pre. Lubak tayo. Lubak lang muna. Lubak lang, pre. Lubak lang, ha. Uy, lubak lang. Breaker ulit ah. Flash. Tara.
Gray car. Sige, tulak na, pa-epen, pre. Eto, pamit. Dali na kanto, pre. Yung kaliwa, diretso pa, gamit. Mid pa. Pero pag galing sa likod niya, Mid pa. Gago, wala akong check. Putang swerte mo, bobo ka. Tara, mid pa, sige, diretso lang. kita kayo. Sige, likod naman. Galing Epen. Wala akong check, eh. Galing Epen pa. Epen pa. Sige, palag pa. O, set tayo. RG set tayo, pre. RG set lang muna, pre. Hindi, patarman naman lang. Wait lang. Wala pa. Sige. Kaya nyo lang magpo-portal din yan. Wait lang, pre. Mamaya na. Okay na. Red. Enel Ay, pre, baba. Sige, pre, baba. Palo MP. Kanan, kaliwa, pre. Kalat. Pamit, pre. O, pati H. Galing mid, ah. Sige, galing mid pa. Stage tayo, pre. yan na. Stage tayo, pre. Gago, stage, pre. Awat, bilis. Dakot na nga. O, set lang. Stage muna. Nurse lang. Nurse lang muna, pre. Nurse lang. Asang last. Tara, pamit tayo. Palo SP. Sige, mid na lang. Diretso na dyan, pre. Umatras pa kayo. GG tayo. Tangin na kasi ba't umatras kayo? GG. Pala. Hindi pa magagalit yan. Tangin na kasi, pre. Ilis nyo sa harapan. Atras naman kayo para kayong tanga. Ubus kayo. Gago, kasi kayo na sa harap. Hindi kayo makapag-go. Sa harap, eh. Okay, natarap. Gamit tayo. Para thermal, pre. Gago pang tanga yung ginagawa nyo na ganun. Madadama yung iba. Bante, pre. Hanggang TH. Kill muna. Patayin nyo muna, pre. Sige. Diretso, TH tayo, pre. Tulak na TH, pre. Tulak na. DB pa. DB pa, pre. DB. Reso. Tanga naman. Paawat naman si Dog. Naawat. Reso, pre. Palag pa. Kill. Ito. Sige, palag pa. Ito, galing low MP. Tapal. Tapal kayo. Tapal ito, ah. Dakot ka, pre. Tulak na. Tulak na, pre. Ako lang nandito, agay ko. Sige, tulak na. Kaliwa kanan. Tinamit tutok na. Kaliwa kanan. Ganun, no? Kaya bante, pre. Palag pa. Set lang. Likod na, samurai. Ito. Dakot ko lang, pre. Likod na. Galing, utang na walang uawat. Yan pa, na yung BT pa. Bago, tapal agad, pre. Reflex. Sige, diretso, TH. Yan, nurse. Pre, dakot lang, pre, sa road. Wala lang killer. Sayang, gusto niyo. Hindi palag pa. Hard step tayo. Sayang, bago. Dakot lang, Sampay na kami. 3 to atara, Patarman. Thermal, habol. Pata natin, diretso. Walang mic yan, pre. Walang mic yan. Diretso, tulak, pre. Diretso, galo MP. Galo MP, pre. Galo MP, mga mic yan. Walang mic yan. O, likod naman, pre. Likod naman. Likod naman, pre. Dakot ko na lang dito sa kaliwa, oh. Likod naman, pre. Likod naman. TH tayo. TH, pre. TH, nurse. Diretso pa ito. Dakot na ako. Diretso pa. Walang tumulak. Likod niya. Likod, diba? Tapal. TH tayo. Tapal lang tayo, kaliwa kanan. Sa atin to, pre. Palag. Sige. Galing mid, nakatapal kami, pre. Nakatapal kami, galing mid. Nice! Sige, reso lang. Sige, tapal. TH lang kayo. Nurse lang tayo, pre. Habol lang. Habol lang ito. Takot ko, pre. Putang ina, nakita lang ako. Tempo mo, gago ka. Galing pa pita. Lawa kayo, pre. Lawa. Lawa, pre. Lawa. Gago, pinakot ko naman. Sabi sa inyo, may magagaling ng lawa. You are the time. Set lang po. 3, 2, 1, tara po tayo. DB pre.
DB. Hello, nakatalikod DB. Paners pre ah. Flashing din sa ano. Oh, takot na pre, takot tayo. Pag long MPS sa road, nandito ko na pre. Tapos tayo, nurse lang tayo, nurse lang. Nurse lang ito, nurse lang muna tayo, nurse lang. Nurse lang pre, nurse lang pre, nurse lang, nurse lang. Tangina mo, gago. Ito pre, galing DB, paawat pre, paawat, galing DB. Galing DB pre, galing DB. Pipingirin nyo ano pre, yung puta. Pipingirin nyo. Sige, palag pa. Ito pa pre, oh, ito. Takot mo, gago. Isa lang kasi nadadakot. Galing low MP. Stage lang kayo pre. Diba MP na nga pre, low MP na kayo. Tulak na kayo. Tulak na kayo low MP, malilikot tayo yung Utero. Ito. Galing mid, gago, naawat ako. Galing Galing mid, tangin na pre. Sino ba yun yung Cobs? Nasa ano pins? Sige, palag lang. Maset lang. Set lang ah. Set lang mo sa pre. 3, 2, 1, tara mid na. Diretso thermal pre, thermal. Abante thermal po. Kanan kaliwa ah. Kanan pre, nasa road pre ah. Ito si Glenn. Diretso, low MP pre. Low MP pre. Ito, takot ko pre, takot ko. Diretso pre. Ito lang pa doon. Low MP ko, set lang. Low MP. Low MP pre, may manggagaling effect pre ah. Low MP pre, takbo low MP. Low MP, set lang. Likod na pre. 3, 2, 1, tara likod na. Ito ay LY oh. Pag tinakot ko na yung ILY, yung heater nila eh. Set lang. O, tulak na, pamit. Ayan pa. Galing ka na. Huwag kayo matras, pre! Kinakina nyo talaga! Huwag na kayo matras! Ay, talaga. Hindi palagpa. Huwag kayo mag-atrasan, pre! Kawawa na sa heater. Tangin natin, ba't pabalik kayo? Tulak na! Kawawa heater nyo, pre! Matitibi, madadaanan. Flashing ulit thermal side sa mid. Wait lang yan, pala. Marami pa travel tayo. Travel tayo, thermal pre. Sige, diretso pre. Parang mali. Sige, palag pa yung shotty pre. Diretso lang yung pre. Galing hanggang ano ko. Likod. Galing Set nga tayo, hard reset tayo. Hard reset tayo, pre. Bitaw na. Bitaw ka na. Diyan, patay ka na. Hard reset tayo. Bilang hard reset muna tayo muna. Hard reset lang. Dami nyo pa. Tara, mid na. Dami pa talaga nilang mahabol. Mid na, thermal tayo, pre. Thermal. Diretso thermal, pre. Clean up, ha. Diretso, pre. Diretso thermal lang. Thermal. Tara, likod nga muna, pre. Likod muna. Likod muna. Ito, hintay with friends, pre. Hintay with friends. O, takot na. Diretso, mapamit na. Likod natin, sa likod natin, pre. Sa likod natin, ha. Palag pa, pre. Tangin ang kulit na itong Inday with Prince Utero na to. Tanga-tanga talaga. Ang kulit, no? Ayan na rin nasa BM. Okay, palag lang. Hard reset tayo. Mamaya na kami magsihabol ya. Pangin na din naman kayo nagkokog. Matapos kayo ng habol. Ang kulit Nasa nyo mid naman. magula. Ang dami mo mahabol eh. Wait, tara mid na. Saan yan? Gamit. Basta mid magula. DB, sige, mid tayo pre, mid lang. Sige, mid lang. Mid, bandang DB side. Ito na lang, ito with friends pre, sa DB side. DB side pa pre, sige, tulak pa. Sige, palag pa. Palag pa, reso lang pag kaya. Sige, harap likod ha. Okay, kitaan pre. Yun lang kaya. Yun lang pa, yun lang. Okay, malaki naman natin pa, pre. Set lang. 23, Huwag mo na pre, set lang. Sige. Hard reset tayo sa buwan dami ko, buhay. Mid tayo pre, marami buhay. Mid tayo pre, DB tayo pre, DB pre, DB. Putang ina na istan agad ako. DB pre, tulak kay DB pre. Tulak DB pre, madadakot ka pre ha. Tulak DB pre. Okay, tulak DB pre, tulak pa DB pa. O, bitaw lahat. Bitaw lahat pre. Tulak na lang yung mga buhay pre, tulak na lang. Bitaw. Mamaya na kayo mag-anli pre, DB side ko sa'yo. pre. Oh, mamaya na mag-anli. Mataramit ka nga. Ayaw ko talaga ng ano. Tara, DB pre. Dami ka pala kami. DB pre. Diretso pre. Tulak pre. Diretso. Hanggang ulangot pre. Hanggang ulangot. Parang ako. Balik pa rin. Okay na, pa-copy pre.
Obi pa. Obi na pre, Obi tayo pre, Obi lang pre, Obi lang pre, gago na video. Obi lang, wala pa pinapatulak ng ina nyo. Ang kulit nyo. Pero tulak na nga. Pakulangan pa. Pakulangan pre, likod. Likod pre, takot na pre. Tulangot. Hanggang baba. Tulak na naman. Nakakaslo. Palag pa gago. Diretso pa. Palag pa, go lang. Go pa. Palag pa pre, go lang. Kasi tayo reset. Reset lang muna. Reset lang. Okay natin. Yeah, DP pa. Mid pre. Thermal pre. Thermal pre. Oh, down flat pre. Oh. Fix sa ulo. Ito pre, mga ano, index pre. So, tara, padibi na. Padibi na pre. Ang kukulit mo, oh. Hanggang dibi pre, Diretso pre, dibi. Ay, meron ka likod. Kung gunner yung pause. Kung tangin ang bilis mo talaga tumira. Tara, tulak pa. Kulangan pre. Kulangan hanggang baba pre. Baba kayo pre. Baba. Hanggang baba pre. Baba lang pre. Baba pre. Baba lang. Harap likod pre. Dito ang tara, pamit na pre. Pamit na. Ayun, nasa mid, kita ko na. Boy, galing kanan. Boy, mid na pre. Kanan kaliwa pre. Gagawin na. Unahan tayo. Patay tayo. Hindi pa nagpa pre. Pre, pag magmimid kayo pre, magkaisip sa kaliwa ka. Okay lang, umakapalin nyo. Palag lang pre. Go lang. Game, Palag lang pre. Set lang. Mag-reactive pa siya. 3 to 1, tara mid. Yeah, DP side. Ang ganda-ganda laban yung dalawa extreme ah. DB pre, kanan pre, DB 3 to 1, tara dakot lahat. Sige, ito pa pre oh. Kulangot. Wala akong pre. Sayang na video. Kulangot pre, pakulangot po ang DB. DB putang ina mo, sakit. Ang laban pre. Lalaban ko. Ay, bigayan. Sila lumataw si Rock sa ano, gago na pang puncher kasi. Rwanda mid win. Yeah, DP side maganda. DB pre, tagot pre, utangin na mo. Tagot pre, likod naman pre, likod na. Likod na pre. Pre, etero pre, likod ha, oh. Oh, tangin. Diretso pa hanggang gitna pa pre, hanggang gitna pa. Hanggang hydro tayo pre, hydro. Likod niya, gagaling sa mga. Likod na pre, gago yung baelo. Oh, takot ko na sila dito pre, sa kanan patulong. Patay pa. Yung idle boy na naman, utang na ito. Sige, diretso pa dito pre. Habol mid po. Gamit. Habol mid guys, habol mid. Habol mid. Oh, gago ka. Habol mid, nasa hydro pre, nasa hydro ah. Nasa hydro pre ah. Pagod na ako. Hydro pre ah. Sige, palag lang. Mid lang pre, ito. Sama rin pre oh, nasa mid oh. Nasa mid pre, nasa thermal. Takot ko lang pre, thermal sa likod. Sige, pakipatay ako. Pakipatay pala yung takot to, huwag niyo akong patayin. Palag lang pre. Sige pala oh. Oh, inadikit lang oh. Adit pa. Pre. Set pa. Ito, tara mid. Gamit magula. Iris versus Tupek. Agroner. Thermal pre. Diamante thermal pre. Gago. Thermal pre. Thermal pre ha. Pwede ka mag-mid ha. Pwede madali yung mga mid-drones pre. Mga nagpapatap pre. Tara. Game, matuloy sa mid pre. Thermal pre. Sige, thermal lang tayo pre. Thermal lang. Ayan po. Oh. Pa. Sige, thermal lang pre. Thermal pre. Gago patay ko na nga yung batong pangit ko yung pangalan. Sige, palag paligid. Uy. Wala akong skill eh. Gagawin ko. Tangin na mo eh. Wala akong skill. Gago. Sige, palag pa. Masarap dito tayo pre. Palag na lang yung mga. Yeah. Yung mga nagpapakot pre.
lang. Puro Hindi pal. nag-drone. Kaso ni. Bigat ang mira king rat. Last. Abal kayo, pre. Abal kayo. Abal kayo. Double B. Okay, dalawa ka. Healing. Thermal po. Nasa thermal po ang last. Left right po ha. Left right. Putang ina mo na Jeno ko. Archer pa. Bad trip. Sige, palag pa po. Thermal, pre. Thermal. Bad trip naman yun. Putang ina. Terra. Nagaling sa agad. Hard reset tayo, pre. Hard reset muna tayo, pre. Sige, hintay natin sila. Set. Sige, pa-thermal pa. Marami pa. Set, pre. Set na. 3, 2, 1, ramid. Tara, pa-thermal, pre. Thermal, pre. Tagas samurai, pre. Diretso, pre. Diretso pa, pre. Galohin, pre. Likod na Jeno. Likod. Diretso, pre. Diretso pa, pre. Hanggang mid. Balik na tayo mid, pre. Hindi palag pa. Gago, puro miss. Pamit pa. Balik na mid, pre. Salubong, samurai. Muray pa. Salubong, gago. Tier to Ubra. Baby. Likod natin. May high. Pre. May pa. Magaling sa bakla. Likod nyo, pre. Gago nyo, mga tulang. Pinang si Rowa yan. Tulang. Tapos yung... Ang tagal ng cooldown ng skill ko, boy. Wala na akong maiba pa. Matarabol kayo. Turban. Turban, pre. Man. Thermal, pre. Thermal. Sige. Meron din sa... Palag lang kayo, pre. Habol lang. Habol lang kayo, pre. Habol lang kayo. Habol lang mid thermal lang, pre. Sige lang, go lang. 3 minutes na lang. Hindi malabo ng mga habol yun. Thunder. Sige, thermal, pre. Thermal na, pre. Thermal. Set na. 3, 2, 1. Finish rock, bro. Tara, thermal, pre. Thermal. Jumong, pre, ha. Yan. Hello, oh. Diretso pa, pre. Na-geno ka pa. Ang dami din. Harap pa, pre. Diretso pa, harapan. Yan pa, galing ko. Galing ano pa, sige, diretso pa, pareto, nice. Diretso, galing Epen, pre, galing Epen, pre, ito, takot ko, galing Epen, aray ko, lakan ko muna, Epen pa, pre, Epen, balik, balik, pre, diretso, pre, Epen, ready iba, pwede mag-grid, para di tayo mahirapan. Okay, DVD pa yan. DVD pa Red yan. kayo. Samurai na kinabang. Pwede kayo mag-red, pre. Gawin niya, klase niya. Patayin mo. Agago na, dakot yung raid. Loyalty, pre. Loyalty kayo, pre. Diretso kayo. Diretso, pre. Red kayo. Red lang, pre. Sige, Ilawan ka lang. na lang, pre. Sige, palag ko, pre. 500 lamang natin laki, pre. Sige, palag lang, pre. Nasa thermal, pre. Nasa thermal, pre. Oh. Oy, Thermal. No. Ayan. Palag pa, pre. Palag pa. Gago, wala ka na patay ka na. Sige, thermal pa, pre. Go lang. Thermal. Habol pa, pre. Habol pa. Habol na, pre. Habol niyo pa. okay, harap pa likod, Habol pa. Ilang, pre. Sige, pre. Habol lang kayo. Final pa, pre. Habol lang, pre. Important ka na dad ah. Habol lang. Kawawa kami dito po. Tayo sa naman effect namin. Sinodron. Set lang kaya. Tara, mid tayo. Tagpis talaga. Thermal, pre. Thermal. Kaliwa kanan, pre. Ito. Wala ka. Oh, gago. So, ano ba ni Loy? Loy, pre.
Samurai. Samurai, dakot na naman. Samurai. Ang ina niyan. Gagago, ano mo yun? Sinabi na rin. Ay, hindi kayo guys. Ang lakas nyo. Kung tulalaban sa extreme ah. Parang walang kalaban. 400 sana yan, no? Kung nakatulog ka lang maayos eh. Ayop ka. Yung ano nga daw yung set niya. Gago kasi, ang tagal sinabi naka 5 step. Bad trip. Ganda ng laban Naka nila. sinirap eh. Ibit pa ni Seiya. 357, 339.